Sokola ndi-ARVs. I met this chick, fine lady like a model C. So mnganam, gcwele ngawe kwakudala ubusenza rho ntangas. Did you tell her how you felt, wakunika ibhelas? Phose ndimi mshayashaya imkhotha ngamagama othando. Honestly, one guy inamba umhlaba ozehlelayo lo. Gcwele ngawe baba kwesothando, ungumqabaqaba njengendoda ekule meko, khange uzive unegwababa. Nah, qonde manqine, 'cause maybe this is the only chance. Ever since I got this thing, my life turned upside down. Ayikho enye indlela buda, HIV is not a problem wena hlala uphusha. Maybe this girl is the one ubuhlala umphupha. Eish, ungabi such a scheme. Think endlini, I took capsules and there she calls. Wathini? Obviously love at first sight. Wabuza ngambona pha around at midnight. Nawe waphikelela, no doubt loo nto ndiyayiqonda. Vele isikhathi besivuma, so ndayitshayisa quma. Fike engingqini yakhe ndilindele no please call phuma. Stokwe sinenyani makoti, qhubekeka baba, ndisamamele, sithine sistori? Nothing much, all I can tell, I was in love, dude. Ndamfrayisa jikele tomorrow, wavuma kiss and hug, wagoduka, it was all I can't do this. It's hurting me more, it's breaking me core. I try to stay strong, but nothing comes on. I can't do this. These pains are raw, heavily more. I'm steering these horns. Is it a torture of you can't do this. No, I can't do this. Inhlaba phakathi, mnganam ndiyancama. No. You can do this. Yes, you can. Yeah, kubusnayi, 'cause this is your chance. Tabata mnganam, ho. Ola skim sam, siyakhipha namhlanje kunjani? Bada kukho next kanti sithini lapho mngani? Saqomoloza baba, yakhumbula ithili yafanta. Which one kanene? Can you tell me, I'm lost? Today you send uyeza and now I just need your advice. But hey, bala ngomjika the trick ingqondo icinga twice. No ways, thuba lakho limfura, just use it for once. But hey, ngamxelela istatus sakho ungathatha ama-chance. Never ever ndizifake emadini wamarhamba mnganam. Yeva clever status samasaziwa nansister wam. That's good, I knew. Ke baba, you wouldn't do that. Stay calm and cool, le ndaba ifuna ube oha. Sathetha ngobu-ohat nangofaka umyalezo ufuna ukuza rhow now binjam kandibheke ngegeto. Anytime akho need yobucele, chayisana, make it right, use a condom nisikhusele gazi lam. Sifike geto, we lay down, cherish uthando, kisses and hugs, kakuphela amazwi, so romantic. It all happened so fast, sobabini ecansini. We didn't use no glove, ngoku ndihlele estressini. Phume ndamshiya ndisithi kuye ndiyothenga isikholana. Thathe nje umzuzwana ndabuya eshophu nesikholana. Xa ndivula umnyango kunukukufa usend uzixhomile, ndawuyisa eso sikholana xa ndimthula usend undishiyile. I can't do this. It's hurting me more, it's breaking me core. I try to stay strong, but nothing comes on. I can't do this. These pains are raw, heavily more. I'm steering these horns. Is it a torture of you can't do this. No, I can't do this. Inhlaba phakathi, mnganam ndiyancama. No. You can do this. Yes, you can. Yeah, kubusnayi, 'cause this is your chance. Tabata mnganam, ho. Fast and quick, ndaphelelulisa kanye mfethu kuphi. Lapha kuwe mzini, thetha nam umfura sikhiphani. Khawukhawuleza ufika pha ndididekile ndiyaziba manthini. Hold on, hlisa umoya baba, 'cause andikuvuthini. Come home, angangamlela ndizifake emadini. Oh no, kwenzenjani baba, selapha ejadini? Marho, ngekabhatyazisa straight ekistini. Hell no, kubeka ntoni, WhatsApp waphantsi usendi. Mfethu lo mntu akaphefumli ndifika pha siqhome ngentambo. Zamile umblowela umoya mbrula kusabethi novalo. Ngaba le nto yenzeka nyani ndivusise dream. Le nto soyiqala ngaphi kwasamna, ndididekile skim. Mfethu send unshiye manyani waqonde emazulwini. Check this, shiyileta baba ndicela uyifunde ithini. It says by the time ufundile nto uzobe mkile, instead yobabaleka uzofika etshabini. Uthe bekuthanda baba by the first day eqala ubona ekuncanywa baba phakathi kuyo uzohlala ukhona. Uxolisa ngoba emkile mfure kushiye kanje, bomi bakhe befuna uhlala nawe phakade. If imeko ibimvumela uthi ngengenzanga kanje, konke kwenzeke msinye yekhondom khangayinake. The fact before nilale befuna ukukele what, she was HIV too. No. I can't do this. It's hurting me more, it's breaking me core. I try to stay strong, but nothing comes on. I can't do this. These pains are raw, heavily more. I'm steering these horns. Is it a torture of you can't do this. No, I can't do this. Inhlaba phakathi, mnganam ndiyancama. No. You can do this.